Ya baik sahabatku, ini adalah spot mancing Danau Duta Harapan Bekasi. Tuh, nyonya udah bawa tas pancing loh. Tas pancing. Nah, hari ini saya akan mengeksplor Danau Duta Harapan ini, teman-teman. Jadi danau ini sangat luas. Kita puterin sono terus sampai di sana. Wow, banyak yang udah bikin acara tuh. Wah, rame amat ini. Parkir motor penuh lagi. Nah, kita masuk dari sini teman-teman, biar lebih rame, biar lebih mantap masuknya. Nah, jadi kita naruh motornya, silakan pilih di parkiran yang mana teman-teman. Nah, di sini saya coba parkirnya di sini. Tuh ada petugasnya tuh, abang yang nungguin. Rame bener. Tuh, tukang maman banyak banget, tukang maem. Tuh, yang mau jajan-jajan. Ya elah, nenek-nenek pada joget. Ya Allah, nek, udah pada kisut, nek, udah pada kisut. Nah, ini dia teman-teman. Terus ini kita lurus, muter ke sana teman-teman. Ada yang banyak yang mancing juga, noh. Ingat zaman dulu di Monas begini nih. Di Monas mah kagak ada ini, nggak ada danau. Anak kecil mancing loh. Jadi mancing sambil berwisata di sini, wisata sepupu sama keluarga. Udahan bang, pindah. Wah, corona. Kita dulu. Oh. Waduh. Oh, penyayang binatang, ayo penyayang binatang. Yang miara kucing, yang miara kucing. Tuh ikannya lihat. Buset, korong lu kayak kanjut kunang, Jack. Iyalah. Tapi banyak udah. Nggak ada. Baru tiba engkau. Pantesan di sono mulu betah banget. Mana ikannya unjukin, Bang? Tuh, lumayan ikannya tuh. Tuh. Gacor banget ikannya mau kayak gini ya. Ya. Dua, tiga jarian ya. Banyak udah itu, Jack. Belum. No, dapat no. Wow, si Jack weh babon ini mah, mocel. Babon itu Jack ya? Babon itu apa? Nguak apa begitu? Ikan abal-abal. Kena lagi. Nah, sekarang kita ke sana teman-teman, ke tempat Bang Yasin yang jual lumutnya. Tinggal tuh Jack ya. Ya ayo. Woi. Ada AA jualan kopi AA. Adem banget tempatnya nih, teman-teman, adem bener. Bersih tuh. Karena emang dalam naungan dikelola sama Pemda ini. Tuh, mungkin acara kumpul-kumpul keluarga tuh, arisan keluarga kayaknya tuh. Nah, ini kuncennya, teman-teman. Kuncennya, jadi kalau mancing di sini kita izin dulu, numpang-numpang dulu sama kuncen. Soalnya yang udah-udah kalau kagak izin sama kuncen ini nih yang bocah gondrong banyak yang pada kesurupan. Nih, Bang Yasin, teman-teman. Nih yang jualan lumut tuh. Jadi teman-teman kalau kemarin gue bawa lumut udah disiapin sama Bang Yasin. Danau Duta Harapan, kuncennya ini Bang Yasin, teman-teman, apalin. Numpang-numpang dulu kemarin dah kalau mancing. Tuh, pohon apa, pohon korma, pohon apa sih ini? Oh, pokoknya indah bener tempatnya di sini, bersih ongkoh tuh. Nah, gede kayaknya nih. Hotel, men. Ah, hotel. Kagak mau pulang dia naik motor itu ikan. Dapat lagi dia no. Seret terus. Oh. Gede ini mah, gede nih. Gede nih, gede nih. Wah. Gede, teman-teman. Iya, dapat lagi. Oh, kan main. Gacor banget ikan di sini nih.